vehklemine üldse on selline küllaltki omapärane spordiala, aga pikkade traditsioonidega alates juba maast madalast, kuidas siis Rüütlid ja ka D'Artagnan oma vahel või seal kaklesid, vehklesid, et kuidas see ettevalmistus käib vehklemises? Mis seal on tähtis ja eriti kui mõelda, et iga 4 aasta tagant on olümpiamängud, mis on ikkagi kõige olulisemad võistlused? Muidugi tähtis on planeerimine, eks ole. Tuleb tähtsamatel startidel siis olla parimas vormis ja see nõuab teatud oskust ja see tuleb kogemustega. Ma olen suutnud, ütleme, alates 2000 aasta, mul oli õpilane Sergei Vaht, oli Eesti koondis, oli saavutanud Eesti koondisega teise koha MM-il täiskasvanutes. Peale seda oli rida juunioride tulemusi ja võib-olla säravam tulemus oleks praegu oma tütrest rääkida, ei ikka Kirpu. Suutsime temaga siis nagu, ta on väga tänulik õpilane muidugi, eks ole, et omandab väga hästi kõike ja püüab teha kõige paremat anda endast. Ja tulemusi on ka olnud, nii et ta on juunioride maailmameister ja Euroopas individuaalselt ja võistkonnas võidutsenud juunioride klassis. Kui rääkida nüüd olümpia ettevalmistusest, et kuidas see oli teil üles ehitatud, et kuna olümpia pääse oli vaja võita ja saate ei õnnetu üks punkt nagu puudu, et kas see nagu vorm oli planeeritud nendele kvalifikatsioonivõistlustele või mõtlesite ikkagi augustikuuks? Ma peatreeneri nagu seisukohast ei oska rääkida, sellepärast, et isegi ütleme treeningtsükle ma ei tabanud, kuidas ta ettevalmistab koondist. Jälle räägiks oma tütrest, sellepärast, et sügisel ta veel ei olnud koondises, aga seadsime eesmärgi koondise kandidaadist sügisel 2011 tõusta siis või pääseda koondisesse. Meil on küllaltki raske tingimus, tuleb kahe hulka pääseda. Ja maksimum, mis oli siis 2012 märtsi lõpuks tõusta koondise esinumbriks, mis võimaldaks pääsemist olümpiavalikturniirile. Ja see plaan õnnestus tähendab, me elasime nagu mitte koondise plaani järgi, eks ole, aga oma plaani järgi ja püüdsime täpsemalt doseerida treeningkoormusi ja veebruarikuus oli siis Erika koondises ja hiljem tulid 2 poodiumi kohta MK-etappidelt, mis lubas tal nagu esinumbriks tõusta, eks ole. Ja tähendab, ütleme selline koormuste nagu doseerimine lubas tähtsamatel startidel just õigel ajal saavutada parima tulemuse kui tema konkurendid Eesti koondisest. Kas vehklemises on ka samamoodi või kuidas see ettevalmistusperiood on üles ehitatud? Et kas on algselt sellised suuremahulised treeningud ja ütleme oluliste võistluste lähenedes järjest enam langetatakse koormust ja püütakse vormi viia? Või on seal mingi teine lähenemisviis? Näiteks ikka klassikaline lähenemine, eks ole, muidugi sügisel, vaadake, Erika oli niimoodi, eks ole, et ta oli veel juunioride klassis kuni kevadeni ja tal nagu 2 kalendrit kattusid, juunioride kalender ja täiskasvanute kalender, aga nüüd ta hakkab elama niimoodi, et kuni ütleme uue aastani tal oleks nagu ettevalmistus tsükkel, ja siin teeme rohkem nagu üldfüüsisest vähem vehklemist ja alates siis ütleme detsembrist ja siis läheb, kasvab vehklemise osa rohkem ja nagu see üldfüüsiline ja sellised kehased võimed jäävad tahapoole. Et millised nagu kui üldfüüsilist treeningud tehaks, et millised need kehalised võimed on nagu kõige enam tähelepanu all? No mind huvitaks üldine vastupidavus. Nagu jõu arendamisele ma ei pööra sellist tähelepanu ja ma arvan, et
oma keha raskusega hakkamine või hakkama saamine, see on vehklejal optimaalne. No mis tagab tema nagu parema tulemuse. Isegi ma võiks rääkida Novosjolovist, et minu meelest ta liiga palju pöörab tähelepanu just jõutreeningutele. Miks see nagu alb on siis? Pehklim on selline tunnetuslik ala, eks ole, kus peab hästi tunnetama distantsi oma keha ja mõõka valitsema, aga see üleliigne jõulisus nagu, see tähendab vehklemist nagu füüsilistel omadustel. Ja see on nagu minu mielestä nagu natuke ühekülgne. Et see vehklemise nagu tähtsam osa, see tunnetus kaob sinna ära. Vehklejad peaksid hästi liikuvad olema. Et kas seal ei ole, et kui sul on nagu jõudu või võimsust rohkem, siis sa oled ka liikuvam. Aga siin liikuvad kaks inimest, eks ole, või kaks sportlast on ju. Nad peavad liikuma vastavalt üks teisele. Ja kui sa kiiresti liigud, aga ei pööra teisest, ütleme, vastasest tähe, no üldse välja, eks ole, siis sellest ei ole kasu midagi. Aga siin peabki tunnetama, eks ole, et sa pead selle vastase nagu üle liikuma, üle kavaldama oma liikumiseski. Ja muidugi see liikumine on tähtis ja seal on vaja jõudu ka, aga mitte nii palju, eks ole, et noh, sa oled temast kiirem kindlasti. Sa pead lihtsalt nagu ennetama ja täpsemalt liikuma võibolla isegi. Kuidas seda treenitakse? Ma mäletan, et Novosjolo peale oma seda olümpiamatsi nagu kurtis, et noh, vastane teadis kõike, mis ta tegi ja noh, mingi, ükski tema nagu võte või tehnika ei toiminud. Mis teha, et ole kavala? Kuidas seda treenida? Viimasel olümpial oli. Novosjolo vist kõrbes ilmselt. Novosjolo kõrbes, jah, aga kuidas vehklemise üldse? Kuidas? Vehklemise on väga tähtis osa individuaaltunnil, eks ole. Treener annab oma kogemust üle individuaaltunnis, laseb ennast torgata, nagu eks ole, pidevalt kontrollib seda õiget distantsi, õiget koordinatsiooni ja siis tehniliselt ka muidugi seal on tähtsad momentid. On olemas selline metoodiline nagu lähenemine paaristöö. Seal on juba kaks sportlast teevad, nagu aitavad üks teist, nagu üks on siis vahepeal treener, üks kord teine. No, harjutusi on tegelikult palju ja siis kasutades neid igasugust harjutusi siis ja sellist metoodikat ja arenevadki need omadused, kellel paremini, kellel halvemini. Kui tihti vehklejad õpivad nagu uusi tehnikaid või nippe, et kas see arendatakse mingid oma lemmik võtted välja ja püütakse neid ideaalsuseni lihvida või et vastast üllatada uute rünnaku variantidega või mõlemat või kuidas see nagu või sõltub vehklejast või? No olemas, ütleme klassikal nähenem, eks ole, neid kaitsed on üle 10, ma isegi ei tea neid kõike, neid, ütleme, positsioone, kaitsed ja võtteid, eks ole, need on numerdatud ja vastavad numbrile siis on siis kas kaitsetegevus või haardetegevus või see on ringhaardid olemas, eks ole, kõik. Aga elu näitab, et järjest kitsamaks läheb see nagu valik. Järjest vähem kasutakse neid võtteid. Muidugi need võtted võivad olla erineval vehklal erinevad, eks ole. Ja vastavalt siis, no ütleme praegu, eliidis on teatud hulk konkurente, keda peab tundma. Me kaardistame neid, eks ole, ja uurime ja filmime ja nad on kõik erinevad ja siis võibolla vastavalt, ütleme, konkurendile, eks ole, siis me kasutame oma või mõtleme välja oma võtted, mis läheksid just selle peal läbi. Ja ilmselt Novosjolo sellega ei saanud hakkama. Et nagu konkreetse konkurendiga hakkama saada. Ja see konkurent oli tal juba ammu teada, sest tal oli raske probleem oli tal varem sellega. Et kui jutt Novosjolo või peale korra läks, et siis see küsiks, et mis arvamus on, et mida ta oleks pidanud teistmoodi tegema?
et olla edukas, sest ta tegelikult ikkagi maailmameister ja ta on nagu, siia maani maailmameister. Jah, et mis, no, kuhu kohta see jäi? No see ole häda on minu mõelest selles, et ta viimased aastat harjutab iseseisvalt, tähendab, tal ei ole juhendajat. Ta on tubli, sai väga hästi sellega hakkama, ütleme niimoodi, eks ole, jõudis maailma tippu, absoluutselt tippu, noh, väljardat olümpiamängu mõtli. Tal see juhendaja tekis, aga Igor Tšikinjovi näol, kes töötab Rootsi koondisega, aga võibolla natuke hilja. Tähendab, nad hakkasid koostööd tegema, no võibolla vähem kui aasta tagasi. Ja ma arvan, et nad ei jõudnud lihtsalt, ütleme, paika panna need kõik nüansidki. Nii et ütleme, isegi maailmameistril on vaja juhendajat, et ta ei ole piisavalt. Ega kogenud juhendaja võib kõrvalt öelda palju rohkem, kui sa ise seal oma ütleme, kogemusega seal aru saad. Ja sa ei juba nii palju kogeda, eks ole, kui aeg läheb kiiresti ja sa oled juba vana pärast, ei juba neid kasutada neid kogemusi. Et sa arvad, kui Londonis oleks ka Novosjolovi kõrval olnud keegi selline kogemustega treener, keda ta oleks uskunud ja kuulanud, et siis tulemused oleks hoopis teistsugused olnud? Ma usun, et ta oli seal. Ta oli võibolla seal mitte lähedal, aga võibolla seal tribüünil istus kusagi. Aga ma tahtsin öelda seda, et ta oleks pidanud natuke varem alustama koostööd juhendaga. Sest et juhendaja peab võistlustel käima kaasas. Peab nägema võistlusolukorras, peab nägema, kuidas sportlane reageerib ühes või teises olukorras, kuidas ta käitub enne ütleme, tähtsad kohtumist ja peale seda. Need on kõik tähtsad momentid. Ja kohe, ütleme, võibolla isegi võistlusmäärused lubavad matšiaal vahel teha märkusid. Võibolla saab parandusid isegi see moment sisse tuua. Aga oled sa kuulnud, kas nüüd edasi peale Londonit, kas Novosjolov kasutab tema abi või mis ta ise arvab, nagu, et kuidas võiks paremini edasi minna? Ma ei tea, ma arvan, et kui ta saaks kasutada ja kui Igor oleks ka võimalus abistada teda, siis sellest oleks kasu, ma arvan. Aga tuleme tagasi Erika juurde, et kui sa nüüd analüüsid tema ettevalmistust, et kas kõik läks nii, nagu plaanisid, kas kõik läks korda või tulemused olid päris head, nagu sa ütlesid, et kahel maailmakarika etapil ilusad kohad? No, plaanipäraselt läks nagu korda, eks ole, aga viga oli tehtud selles. Naiskond jäi napilt välja, eks ole, ja siis individuaalselt ka napilt, aga viga oli ilmselt sellest tehtud, et seda jõudu ei jätkunud, eks ole, igale poole, jõuvarusid jätkunud. Ja see puudutab ka Irina Embrich. Ma kohe seletan, miks. Erika ja Irina olid, ütleme, kaks esinumbrit, kes konkureerisid oma vahel. Meil oli siis märtsi lõpp oli pandud ametlikult paikaks ole, et kes selleks ajaks on Eesti esinumber, see pääseb olümpiavalikturniirile. Ja nad konkureerisid lõpuni ja sinna need jõuvarud kadusid. Ja oleks see arvestamine lõppend varem, näiteks kuu aega varem, eks ole, või kaks kuud varem. Ja siis oleks võinud pühenduda ainult võistkonna võistlustele. Oleks meil see nimi teada, kes sõidab valikturniirile, kui naiskond ei kvalifitseeru olümpiale, eks ole. Ja hoopis teine, ütleme, teine kliima isegi võistkonnas ja teine, ütleme, ma usun, et jõud oleks rohkem. Nad ei peaks pingutama individuaalselt nii palju. Ja kuna meil MK etapidel on individuaalvõistlus ja võistkonnavõistlus on kohe otsa, eks ole. Samal turniiril praktis seal. Kahe-kolme päeva teaks ära. Ja nad ei oleks pidanud individuaalselt nii pingutama ja oleks andnud endast rohkem võistkonnavõistlustel, võibolla oleks asja lahendatud.
ma loodan, et nagu siit jutust välja koorus, et te saate ikkagi treeneritega kõik koos istuda ja leida need kõige paremad variandid, kuidas siis organiseerida katsevõistlusi, kvalifikatsioonivõistlusi, tõesti kas panustada naiskonnale või üksik esinemistele, et ala oleks edukam ja asi parem. Loodame, suur tänu.